theklongle ting netum sangse. Hemprek longle ting netum sangse. Bang nangkether ke-am netum kroikre. Bang nangkethe kere netum pherere. Ning kehang ke lalo. Lasi non Karbi Anglong along Karbi rong asar amei atum aphan nelitum jasemet kechoningri dunji abang ke lalo. Nanglitum la non TVDC tangho, VDC tangho pu nanglitum laso alam abang nanglitum clarification, la-an chinidamdedet ma pima pusi nelitum abang ke nangmathadun ronglo. Kopi pulo ma pute la non nanglitum TVC tangho pu kehang ret abang ke, la abang ke nanglitum hala Sixth Schedule along nanglitum paragraph 2 pen sub paragraph 7 lale kechunlo pute ladak ke TVDC ke ladak si dolo. Lasi nanglitum abang ke Tuliram Ronghang aphan la-an nanglitum kejangthu akeng chordom dam nangnelo, nanglitum abang ke ladak Sixth Schedule la paragraph 2 pen sub paragraph 7 along tokdak aphi ta nanglitum kopi pusi Tuliram Ronghang abatai batai nangchongthui nanglitum la abe kedun bomlang ma. Nanglitum aphan kedamtang MLA aphrangsi la TVDC chun-etpo pu nangli pachunvekpo pu nangchaklo. Lata chunche. Lapen ke kedamtang MAC ahut sitame TVDC nangpachunpipo, je governor from approval van-etlo council cholo pu. Halaso sita nangtum aphan nangthanlo, lata chunche. Ante council along komatsi kethelo pute Tuliram Ronghang lo. Ante Tuliram Ronghang kopi pusi klemkledetlo. Ako non ta nangchak tanglelo, je governor pen approval van-etlo. Lasi non abang ke lata council along cholo pu, lata kepachope. Lasi angdeng angdeng, phurun phurun nanglitum Karbi Anglong rong asar atum aphan, Karbi rong asar atum aphan kepachope ta nanglitum pisi kroidun bomlang ma. Lapen ke isi chitherak meme ke lalo, nanglitum rong asar atum lapen Karbi Recho atum, nanglitum si ahoi adui chiphuri dam nangji, chelang dam nangji pu abang ke Tuliram Ronghang aphan matha-etlo pute ilitum Karbi Anglong a-CEM abang isi kechokche angdeng do dak. Karbi a-Recho aphan pute lake ahoi adui ke nangpacheroidun nangji, nangpadun re nangji abang ke akam avelo. Nanglitum si ahoi adui langdam nangpo. Karbi a-Recho aphan abang ke lake nanglitum manpeng si pinangpo, lake jutang jubat aren aron si pa, la tu Recho atum keklempo. Karbi ariti niti, anim rokom si lake klempo. Lake politics along nangdun un-elo Karbi a-Recho ke. Sitame non me Karbi a-Recho aphan ta nanglitum ke politics along kevanji aphansi Team Karbi Anglong BJP atum bor-iro. Lasi dak abang ke chitherak nangji. Team Karbi Anglong mate Karbi rong asar nangchitherak nangji. Nanglitum aphan ahoi adui phuridundet ba langdundet pu aphan le nelitum APHLC pen nangjongdun kali. Tebon sitame Karbi Recho aphan ke ingthirvet adim si padovet pathakvet nangji, alangliphan ke politics abang ke angnim enta pangnim longledet nangji an angdeng si do. Sitame non nangtum Team Karbi Anglong atum abang ke lali politics along si kevanji aphansi nangtum bor-isi ahoi adui kepaphuri dam. Kopi apotsi nanglitum Karbi, Team Karbi Anglong atum Karbi Recho aphan an kechinek kechohololo. Isi chelang dam te dak ketherak meme. Karbi Recho ke lake politics along nangdunji angdeng an ave. Lake Karbi aru, jutang jubat anim rokom si lake kelangji abang, bisar kindar aron pen danglo. Halake Karbi ariti niti si halake klik chiklempo. Sitame non abang ke nanglitum Karbi Recho aphan ta nangtum politics vandet. La kopi pusi Karbi Recho ta nangdun nangkok ma pute, ahoi dun nangchiphuri dun nangkok ma pute, non Team Karbi Anglong kethekthe kechinine aron atang Karbi akhei aphan kachinghon kavedet ajoine si, ahoi adui ta chelang thekthedet ajoine si, pini Karbi a-Recho ta nangchithurdun nangphlut si, non BJP kechari ahut abang ke Karbi Recho ta nanglitum along la Karbi akhei aphan kachinghon kedokok ajoine si Karbi Recho ta thurphlut pen amethang ta ahoi adui abang ke nangchelangdun nangkoklo. Nanglitum aphong aphong, aphurun phurun, je laso border alam ke aputhak nanglitum Team Karbi Anglong atum session do pen nan nan Meghalaya atum pen chingvai chingrai chingsai thek pamemedet apotsi aphong aphong Karbi atum keduk kesung kephonang. Laso apotsi Karbi Recho ta non thu abang ke nanglitum Team Karbi Anglong aphan aning phophe ong ajoine si amethang nangchithurdun put pensi ahoi adui nangchiphuri dun nangkoklo. Lake Team Karbi Anglong atum kethekthe kechinine alanglitum kopilo la Karbi akhei aphan kachinghon kave lapen ahoi adui kechiraikom kethekthe ajoine si Karbi Recho aphan ta nangchithurdun nangphlulo. Lapen ke nelitum chorolo Karbi Recho aphan ta alangli ta chepaduk piklo, khei aphan ke, Karbi akhei aphan kachinghon ajoine. Tebon sitame Team Karbi Anglong atum abang chitherak nangji je, netum kedamtang an political asong atum along sitame je lason Karbi Recho amat nangpachethurdun, nangphlut ahoi adu nangpachedangdun abangke paklemdundelang. Sitame non tim Karbi Anglong atum kechokche ajoine si Karbi Recho atum chethurdun nangphlutlo pu abangsi nelitum APHLC pen abangke kejongdun ke lalo, BJP kechokche, keklem kedam chokche ajoine si Karbi Recho ta non ahoi adu chephuridun nangkok. Lake tim Karbi Anglong atum si adai do, Karbi Recho aphan isi ijot ke-enpon, politics kehangpon pusi nelitum kejongdunlo, kardom. Karbi Anglong APHLC pehaivekji, pehaivekji. J.I. Kathar MP pehaivekji, pehaivekji, pehaivek si pehaiji, pehaiji.